الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Жакъа нилъеца бицине буго алжаналъул рохел жинда бицарав, 10 асхӀабзабазул кьосан жив цоявлъун кколев, гьединго Бадруялъул гъазаваталда жив гӀахьаллъаразул цояв, гьединго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жив холев мехалалъ, нужеца халифа гьав анлъгоязул гьоркьосан цояв вищин абун, ГӀумар асхӀабас жиндир хӀакъалъулъ абурав, гьединго исламалъул тӀоцебесеб нухалъ байбихьудаго ислам босарал лъабго-ункъоязул, щугоязулда гьоркьосанги жив кколев. Гьединго исламалда жанив жинца тӀоцебе чӀорбутӀ речӀчӀун, исламалда жанив жинца чӀорбутӀ речӀчӀарав сахӀабияв. Гьев сахӀабияв ккола СагӀд ибн Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьу. Гьев сахӀаби вуго цохӀо единственный сахӀабияв киналниги асхӀабзабазда гьоркьосан, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир эбелги эменги жинде гӀоло кьовида гьавурав чих. Ирми СагӀд, ирми фидака аби ва умми, дир эбел-эмен, дул гӀарабазул букӀана кьовид гьавулеб къагӀидаха, цо чиясе дир эбел-эмен хунгицин мун чӀаго хутӀагин абулеб магӀнаха, дул хваги абулеб магӀна гуроха, дул хунгицин мун чӀаго хутӀагин абун цо кьовид гьавулеб къагӀида букӀана дузул. Аварагасехун, радияллагьу гӀангьу, асхӀабзабаз абулаан гъобха: «Фидака аби ва умми, я Расулаллагь», – ин абунха. Гьеб рагӀи аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда абурав чи ккола СагӀдха. Ирми СагӀд, фидака аби ва умми, нилъеца бицина, УхӀудалъул гъазаваталда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб рагӀи жинда абуравги ккола СагӀд ибн Абу Ваккъас. Гьев СагӀд ибн Абу Ваккъас вуго, радияллагьу гӀангьу, жиндир гӀолохъанаб саназда жанив, махалъ 17 сон бараб гӀадаб заманаялъ жив исламалде вачӀарав. Гьев исламалде вачӀиналъеги гьес жинцаго бицунеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, жив цо сордоялъ кьижун вугеб мехалалъ, жив вукӀанила доб бецӀаб, цо карачелаб гӀадаб кутака гьадинаб бецӀлъиялда жанисан жив унев вукӀанила, гьеб мехалъ жинда цо гвангъи бихьанила абулев гъос, радияллагьу гӀангьуяс. Гьеб мехалъ гьеб гвангъи бугеб бакӀалда щвараб мехалалъ, ас абулев, гьедин жинда гьеб бакӀалда ратанила абулев СагӀдица, радияллагьу гӀангьу, цо чанго чи. Гьагъаб гвангъиялда хадув араб мехалъ жинда гьеб бакӀалда ратанила, цо муцӀ гӀадин гвангъараб бакӀ бугоанилаха, ва бакӀалда жинда ратанила чанго чи. Щив-щив? Гьас гьадаб ватулев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, васлъун гьавун вукӀарав, хадув аварагас лагълъун восунги вукӀунха, хадув аварагас тархъан гьавурав Зайд ибн ХӀариса. Гьевги ватанила, ГӀали асхӀабги ватанила, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакр асхӀабги, радияллагьу гӀангьу. Гьеле лъабавго чи ватанила жинда абулев гъос. Жинца гъозда абунила: «منذ متى أنتم ها هنا؟» Кидалса бахъарал нуж гьанир ругин гьикъулеб буго гьав СагӀдица гъоздах. Гъоз абунила: «ЛабсагӀат щвани жалха, лабсагӀат ругин жал анилин», – абун. Гьеб мехалалъ гьедин ругеб мехалъ жо, доб урчӀараб мехалъ, къадмех щвараб мехалъ, къватӀив щвараб мехалалъ асухъе щолеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамал исламалде ахӀулел ругила балъгойин абунха. Гьеб мехалъ жинда бичӀчӀанила доб къаси макьилъ бихьарабги босун, хӀисабалда босун, жинда лъанила Аллагьасе жинде цо лъикӀлъи бокьун букӀинлъиха. Гьадаб жо сабаблъун жо гьадаб бецӀлъиялдасан нуралде вахъинавизе Аллагьасе бокьун букӀинлъи бичӀчӀанила жинда. Гьеб мехалъ унев вуго гӀедегӀун аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул эбелалъул рахъалдасан гӀагарлъиги ккола довха, имгӀалги ккола дов СагӀд. Доб في شعب جياد, махалалъ доб кӀалахъ, Жияд абураб кӀалахъ гьадабехун, гьадаб рахъалдехун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дандчӀвалев вуго СагӀд. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бакъани как балев вукӀунги хӀалалда. Гьанже жинца ислам босанин абулевха СагӀдица, гьале гьадал жинда рихьарал гьадал чагӀиха, гьадал макьилъ рихьарал лъабго-ункъо чияс гурого жеги ислам босичӀеб заманалъго жинца ислам босанин абулев СагӀдица. Гьанже гьасулги ислам боси, исламалде вачӀин мехалалъ, бигьаяб жолъун букӀинчӀо сиха, щайин абунани гьесги жинца кӀудияб хӀалбихьи къурчӀизе ккана гьес. Кин абунани, гьав, радияллагьу гӀангьу, вукӀуна кутакалда эбелалъул адаб бугев, эбел-инсул адаб бугев гьадинав чи вукӀуна СагӀдха. Гьанже гьас ислам босун букӀинлъи лъараб мехалалъ, СагӀдида абулев гъосул эбелалъ: «Мун лъида дандчӀила мун чӀваравха, мун гьаб дур эбелалъулги дур инсулги динги тун, махалъ, мун кинаб диналдейила, кинаб цӀияб диналдейила мун вуссун вугев? Дуца гьеб течӀунаниха, дуца гьеб босун бугеб гьеб дин течӀунани, — абулев гъосул эбелалъ, — я жив кваназе гьечӀила, я жив гьекъезе гьечӀила, жив махалъ жив хвезегӀан чӀезегила, кваназеги гьекъезеги гьекъечӀогоха». Гьеб мехалалъ гъолда лъалелъул гъосул кигӀан куцалъ гъов эбел-инсул адаб бугев чи гъов вукӀинали, гьеб мехалъ дур доб ракӀха, дур гъов жий гъодин хвараб мехалъ бихъизе бугила дур ракӀха. Пашманлъун дида. Гьеб мехалалъ мун пашманлъиялъ, ада къварилъиялъ ургъалбаца жаниса кваназе вугила мун дуца гьабураб жоялдасан. ГӀадамаз дуда гӀайибги чӀвазе бугила, кидаго дуда гӀайиб чӀвазе бугила, гьеб мехалалъ дуй мусабаблъун дуй эбел хун йикӀиналъухъа. Гьанже асхӀабул арул рукӀана: «Я эбел, дуца гьабуге гьеб жо, дица дир гьаб динги толаро, мехалъ дуца мун кванай, гьикъин», абун, заман-заманалъ аскӀове вачӀун гьарулев вукӀанила СагӀдица, 17 сон барав гӀолохъанчиха, дуца кванайин абунха. Гьанже гъой эбел кваналарого, гьикъуларого, хӀалакълъун, загӀиплъун, гьадин вукӀанила гъоб гӀагарлъиялъ цоцӀаго гъой хвечӀо йикӀине, кӀалги гьакӀазабун, цӀулал гьадинаб жоги жани кӀалбисун, кӀалда жани лъин тӀолаанила гъолъулха, гъой хвечӀого йикӀинеха. Гьагъадинаган балеб буго гьаб заман, гъой эбел, гьасги дин толарого, гьеб мехалъ гъоб течӀого, жий кваналарин эбелги чӀох. Гьанже цо къоялъ абулеб буго гьав СагӀдица: «Абакъала жаниб цо нилъеца хал гьабизе бегьула, нилъергогиха. Диналда жаниб, хӀакъикъаталда, нилъ дуниялалъул рокъо рачӀине сабаблъун ккарав чи эбел-эмен ругонаниги, нилъ рижарав чи БетӀергьан Аллагьлъидал вугев. Нилъеца Аллагь цеве гьавизе ккола кинабго жоясаха. Эбел-инсул адабги гьабизе ккола, амма рижарав чи Аллагь вукӀин лъазе йикӀучун тезе бегьуларо». Нилъ рукӀуна цо гӀолохъанчияс чӀужу ячунеб мехалъ, кигӀан васасе шаргӀалда рекъараб бертен гьабизе бокьананиги, цо эбел-инсуца течӀинанги абун, цо жоялда разилъун нилъха. Гъолда релълъарал гӀемер-гӀемерал мисалабиха, доб эбел-инсуца течӀила, эбел-инсуца течӀила, гьабичӀо течӀила абун, эбел-инсуда базал нилъеца цо пуланаб шаргӀалдаса бахъараб жо гьабих. Гьанже гьав чиясда балагьа нуж, кигӀан эбел йокьун йикӀананиги, гьав чиясда жиндир дин толеб гьечӀо хас. Гьанже ас ахир эбелалда абулеб буго гьадинаб рагӀабиха: «Я умма, инни гӀала шадиди хӀубби лаки». Дун, илаха дир эбел, эбелин абулев асха, кутакалда дие мун йокьулилаха. Но мун йокьаралдасаги цӀикӀкӀун жинде Аллагьги аварагги вокьулила. Дур букӀараанила эбел. Цо-цо риваяталда 1000-гуна ва цо-цоялда 100-гуна муха. Дур букӀараанилаха 100 гӀумру. Дудасан щиб 100 рухӀха, 100 рухӀ дур гӀумру дур букӀараанани, цо-цоккун дур эбги бахъананилаха. Бахъананиги, дица дир дин толарин абулев чӀван къотӀун. Жинде кутакалда йокьула мун, дида дудаса Аллагьги аварагги вокьула, амма дур цо-цоккун гьеб 100 батаниги, 1000 батаниги дур гьеб рухӀги, гьеб гӀумруги, демахалалъ, дур цо-цоккун бахъананиги дица дираб дин толарин абулев гъос. Гьанже СагӀдица бицунеб буго, жиндирда жанибги гъоб чӀван къотӀиги, жиндир гъоб жуги бихьараб мехалалъ, гъолъ кигӀан бокьичӀонаниги, муха гъой кваназеги квананила, эбел гьекъезеги гьекъанила. Гьебмехалъ Аллагьас Къуръаналъул аят рещтӀунеб буго гъосул хӀакъалъулъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Гъол эбел-инсуца, эбел-инсулъи, гьаб аяталъул цоги аяталда цебехун буго, эбел-инсулъи лъикӀлъи гьабиялда хурхараб аятха, гъолдаго хадуб абулеб Аллагьас, гьез дуда хӀал гьабунанила, дуца Аллагь тун батӀияб цоги жоялъе лагълъи гьабизе букӀине дуда хӀал гьабунанигийила, гьебмехалалъ мун гьелъие мутӀигӀлъугийила. Эбел-инсуе мутӀигӀлъугила, Аллагь тун батӀияб жоялъе лагълъи гьабизе гъол эбел-инсуе тӀамулев вугонани. Дуца гьеб эбел-инсуе мехалъ лъикӀаб жоялдалъун эбел-инсуе малъарабги гьабила, гьезехун сухӀбат дул гьалмагълъиги гьабила. Ну, мун диналдасан къватӀив вахъин дудасан тӀалаб гьабулев вугонани эбел-инсуца, гьеб жоялъе мун мутӀигӀлъугила. Гьабги кӀваракьизе ккараб амман тейищха? Дуда эбел-инсуца кигӀан мун шаргӀалдаса бахъараб жо, эбел-инсуе бищунелъ къимат гьабизе ккараб, адаб гьабизе ккарав чи эбел-эмен вуха. Ва ин жагьадака абулеб Аллагьас Къуръаналда. Гьел кӀияцаго дуда мун жинди, БетӀергьан Аллагьас абулеб, жиндил жив тун, жинди ширк гьабизе хай, жинди жив тун батӀияб жоялъе лагълъи гьабизе ил чагӀаца дуда цӀакъ кигӀан цӀакъ хӀал гьабунаниги. Гьебмехалалъ, ма лайса лака бигьи гӀилмун, дуй мехалъ гьеб жоялъе лагълъи гьабизеха, лайса лака бигьи гӀилм, дуда эб лъалареб. БатӀияб жоялъе лагълъи гьабизе дуда кигӀан мун эз тӀамун ватананиги, хӀал гьабулеб батаниги, фала тутӀигӀгьума, мун эбел-инсуе мутӀигӀлъуги, ва сахибгьума фид дунья магӀруфа, мехалъ дуниялалда, мехалъ лъикӀаб жоялдалъун дуца эбел-инсудехун сухӀбат гьалмагълъиги гьабейин абун Аллагьас Къуръаналда абулеб. Гьанже Бадралъул гъазаваталдаги гьеб буго тӀоцебесеб кӀудияб гъазават, асхӀабзабазулги кафурзабазулги жиб ккараб. Гьеб Бадралъул гъазаваталдаги лъугьа-бахъин буго Расул радияллагьу гӀанхуясул, гьесул вукӀун вуго ГӀумайр абурав гьитӀинав вац. ГьитӀинав гӀолохъанчи вукӀун, гьитӀинав чи вукӀун, дов вахчун вукӀун вуха гъазаваталде унев, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьанани, дос жуго нахъе чӀвалелъе лъан. КигӀан вахчун ананиги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьун, аварагас гъосул соналги дагьал рукӀиналъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе витӀулев вугоха. Гьанже нахъе жив гъазаваталдаса витӀараб мехалалъ, гӀодизе лъугьунев ГӀумар, радияллагьу гӀанху. Гьанже гъоса ракӀ гурхӀун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, виччан толев вугоха. Гьеб мехалъ СагӀд, ав кӀудияв вацас, гъосда мехалъ гьитӀинав чи вукӀун, гъос жинцаго тӀад хвалченги бухьунеб гъосдаха, мехалъ гьагъадинаги абун тӀад ярагъги бан, унел руго гъазаваталдеха. КӀиявго вацха, гьитӀинав чиха гъуцев ГӀумайр. Ну, Бадралъул гъазаваталда гьагъав гьитӀинав чиха, гьагъав чи шагьидлъулев вуго, радияллагьу гӀанху. Гьединго УхӀудалъул гъазаваталда дол киналниги бусурбаби рихха-хочизарун, дол бусурбаби далдул магӀарде нахъе къазабураб заманалъ, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀор цо 10 гӀанасев чи гурони хутӀичӀеб заманалъ, гьадаб заманалъги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов вукӀарав чи ккола СагӀд ибн Абу Ваккъас. Гьев вукӀуна аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цевеги чӀун, вачӀунебщинаб мехалъ дол чордулазде, гьадинго рагъуличде, дозул аслияб къасд букӀуна кафурзабазул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀвайха. Гьадаб гьужум гьабулеб заманалъ, гьадаб чӀорги речӀчӀун, гьадал чи чӀвалев вукӀуна, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀунулев вукӀуна СагӀд. ХӀатта доб цебе доб маххул жо гьечӀеб, наконечник гьечӀеб чӀоргицин кьола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досухъеха, гьадаб речӀчӀараб мехалъ долъгицин чӀвала дос чиха. Дос доб речӀчӀа-речӀчӀалъ чӀвалев вукӀиналъ, гьадаб бакӀалда абураб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ирми, СагӀд, ирми, СагӀд, фидака аби ва умми». Дуца речӀчӀе, дуца речӀчӀе, дир эбел-эменхун мун чӀаго хутӀав абураб гьагъаб кьовид гьабулеб абураб рагӀаби аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда абулаха. Гьагъалдалъун гӀумруялъго гъолдаса вохун вукӀунаанила СагӀд ибн Абу Ваккъасха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин жиндир хӀакъалъ абурав чи вугин жуйна абун гъолдаса цӀакъ вохун вукӀунаанила гъов, жиндир эбелги эменги кӀиялго кьурид гьабун гьабураб рагӀи жинда гурин аварагас абичӀина абун гъолдаса вохун вукӀунаанила гъов. Цоги бицунеб буго, ГӀайшадаса, радияллагьу гӀанху, цо сордоялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, букӀанила цо сордоялъ абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ала ражулун салихӀун мин асхӀаби яхӀрусуни». Цо жиндир асхӀабзабаца цо лъикӀав чи вачӀун жив цӀунулеванин къасиха. Цо жиндир охранниклъунха, рахӀдатилъун къаси вукӀун цо чи вачӀуневанин абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб дин абун гӀемер заман балелде цо сас рагӀанила кӀалтӀайин абулев вуго. ГӀайшатица бицун, радияллагьу гӀанху. Щив вугин балагьараб мехалъ гьав СагӀд ибн Абу Ваккъас ватулев кӀалтӀа щунха. Ва мун кив вукӀарав гьикъидал, гъос абулев вуго, я Бичасул аварагила, жив къаси мун цӀунизе вачӀун вугила. Аварагас анищ абулев, цо лъикӀав чи вачӀунеанила жив цӀунизейин абураб мехалъ, гьагъаб заманалъ Аллагьас витӀун вачӀунев гьаве СагӀд ибн Абу Ваккъас, жив лъун вугила къаси мун цӀунизейин абунха. ГӀайшатица абулев вуго, гьеб сордоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рахӀаталда кьижанила, гъосул хъван-хъвани нилъеца абулаха, гьебгицин рагӀулеб куцалъ кьижанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго СагӀд ибн Абу Ваккъас вукӀана, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинде дугӀаги гьабун, жиндир дугӀа къабулав чи вукӀана СагӀд ибн Абу Ваккъас. Гьес гьабураб дугӀа мехалъ, жиндир дугӀа къабуллъулев чиха. Гьанже лъим чанго лъугьа-бахъинаро лъим мисалабиха, СагӀд ибн Абу Ваккъас, СагӀид ибн Мусаййибица бицунеб, радияллагьу гӀанхуяс, табигӀияв вуго гъоха, цо чи вачӀанила авараг, гьав СагӀд ибн Абу Ваккъас аскӀовеги вачӀун, ГӀалитӀеги, ТӀалхӀат асхӀабасдеги, Зубайр асхӀабасдеги гаргазе лъугьана цо чиха. СагӀдица абуна гъосдаха, дуца абуге, гьел жиндир вацал ругин, гьел жиндир вацазул хӀакъалъулъ дуца жо абугин гьаралина СагӀдица гъосдаха. Абун гурун чӀечӀила гъох. Гьеб мехалъ гъос кӀиябизеги абулеб букӀун, жинца дие квешаб дугӀа гьабула, абуге гьел дир вацазда жойин абулеб букӀун гъос. ЧӀунечӀого абичӀогоха. Гьеб мехалъ вахъанила тӀаде СагӀд, банила гъос какиги чурун кӀиго ракагӀатаб какги, гьеб мехалъ гьабунила цо дугӀаха гъос. Гьеб мехалъ бачӀанила цо варани, гӀадамал гьоркьосан цебе бекерун бачӀанила цо варани, гьадабаса восизеги восун гьагъав хӀатӀакь, малакь, вараниялъ гьеб мехалъ чӀухӀун гьагъабалда чӀванила гьагъав асхӀабзабаз, ГӀали асхӀабасдаги, Зубайр асхӀабасдаги, ТӀалхӀат асхӀабасдаги гаргадулев вукӀарав чи. Гьеб мехалъ гӀадамалза гъоб дугӀаги гъосул бихьун, гьеб мехалъ, гьаниан лака, гьаниан лакайда абун, СагӀдид аскӀов рачӀунев кӀалла гӀадамалха, дуй баркаха, дуй барка, дур дугӀа къабуллъанин. Цогиги машгьураб къиса буго, дов Куфаялъул агьлуялда бетӀерлъун тун вукӀуна, дов цӀакъ зигара гӀемерал чи рукӀуна, дов Куфаялъул агьлу ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, дов Куфаялда бетӀерлъун вугев чиясде дол байбихьула ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, зигардизе цӀакъ гӀемерха. Досухъе, досин какицин лъикӀ балечӀин СагӀдицайин амуха. Гьанже ГӀумар асхӀабасул къагӀида букӀана жинхъе вачӀараб сагӀатил хал гьабизе мехалъ чи ритӀулаан гъос. Гъос ритӀулел руго щибаб машгид ккун Куфалде, гьав СагӀдил хӀакъалъулъ цӀехезе. Кинацаго вачӀанщинал чагӀаца кинацаго СагӀдие лъикӀаб рецц гьабулеб букӀанила, веццулев вукӀанила, цо машгидалде вачӀанила гъоха. ЩвезегӀанха. Цо машгидалде щвараб мехалалъ, масжидун ли Бани ГӀабс. Бани ГӀабсазул, гьелел чагӀазул масжидалде щвараб мехалъ, цо чи вахъун тӀадегун гъос абунила, гьев СагӀдицайин цо жо рикьиялъулъ ращалъиги гьабуларин. Жиндир хьихьулел гьал гӀадамазда гьоркьобха, жиндир рагӀияталда гьоркьобги ращалъи гьабуларин эсха. Гьев чи гъазаватазде мехалъ чабхъинал гьарунха, гъазаватазде мехалъ давла щвезе букӀине, гьединги вахъунев чӀине къватӀивеевха. Гьеб мехалъ дов СагӀдил ццин бахъанила гъоб кӀудияб бугьтан жинда лъураб мехалалъ, гьеб мехалъ гъос абунила: «АгӀалайя тасжагӀ, мун жиндие цо шигӀру гӀадинанги абун гьел рагӀаби, мехалъ абулев ишха мун вугев?» Гъос абунила, БетӀергьан Аллагьасде хунусун абулев гьас гьадинал рагӀабиха СагӀдица: «Я БетӀергьан Аллагь, гьав дур лагъ, гӀадамазда цеве жив рагӀиялъе, рияалъе, сумгӀаталъе гӀоло вахъун гьас рагӀаби абун ватанани», гъос абулего, «фаатӀил факърагьу, дуца гьесул факъирлъи, мискинлъи халат гьабейин. Ва атӀил гӀумрагьу, гьесул гӀумруги халат гьабе. Халатаб гӀумруги кьунха, ну, мискинаб, факъираб. Ва агӀридгьу гӀалал фитани, фитнабаздеги ваккизавина, фитнабазде ккезавейин», эвха. Гьеб мехалъ Аллагьас гъосул дугӀаялъе жаваб гьабунила, гъов вукӀанила гӀумруги халатлъунха, халатаб гӀумру букӀанила гъосул, хӀатта дол тӀадехун гьаб беза тӀад ругел гьал тӀинхалха гӀемер херлъиялъ гьадин бира тӀаде даларав гьадинав чи вукӀанила гъоха. Гьав базар ракьанде рехарав, гьадинав мискинав, факъирав, гьагъаб рехарав чи вукӀанила гъов, фитнаялда щибан вуккана, цересан цере цо руччаби чи гъаравашал жал унарищ гьадол унеб мехалалъ гъол, гъоза къала анила, зин ккола анила гъоза гъосха. Гьанже гъосда ахӀибаларищ гъосда хале, мун гьединав херав чи, гьеб хъахӀаб мегежги бугев, хъахӀаб расги бугев херав чи, мун гьеб жал гьаризе мун нечоларищина абураб мехалъ гъоз абулаанила, жувгин фитнаялъулъ ккарав херав чин абулаанила гъос. Жувгин СагӀд ибн Абу Ваккасил дугӀа жинде ккарав щварав доб жиндир хӀакъалъулъ къабуллъарав чи гьев чи вугин жугьин абулаанила гъос. Гьанже СагӀдил рахъалсан дов абунила жинца аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, балеб букӀараб куцалъ балеб букӀанила какин абунила гъос ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Аварагас тӀоцебесеб кӀиго ракагӀат дагьаб халат гьабулаанин, хадусеб цо дагьаб къокъ гьабулаанин. Гьадаб аварагас балеб букӀараб куцалъ балин жинца гьезие как, гьедин бицанила гъос ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьанже досул рахъалса щибниги гӀайибги досда бихьичӀеб мехалалъ ГӀумар асхӀабас абулев муцӀидасан Куфаялде а, гьенив бетӀерлъи гьабе довайин абуха. Гъос абунила, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасдеха, жинда какицин базе лъаларина абун, какицин жинца лъикӀ баларина абурал чагӀазе бетӀерлъийищин жинца гьабизе бугин абун инчӀила гъових. Дов тӀавуссун довихъа бетӀерлъи гьабизе Куфаялде витӀулев вугониги, бетӀерлъун унечӀо СагӀд ибн Абу Ваккас, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьесул, дол ГӀумар асхӀабасул заманалда персазде данде рагъизе махадурехун вагъулев Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀ, Халид асхӀаб, цоги фронталда долги рукӀун, гьанже персазде данде Къадисиялде гьадарухъун рагъизе гӀаскар ГӀумар асхӀабас бакӀаранила киса-кире вучиги ахӀун. Гьанже гьадав гӀаскарги бакӀарун, хӀатта жугуцин вукӀанила дов вахъунха чанго милалъ Мадина вахъун къватӀиве. Вахъараб мехалалъ, дол асхӀабазабаз ГӀумар, дов алжаналъур рохел бицарав сахӀабияв ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф, дос абулеб буго, мун вахъунгейила, мун цевеса ананиха, гьаб исламалъе кӀудияб зарал кколила, илдалъун тушбаби рохун гурин рукӀунарила. Дуца щайила цо чи витӀуларевха цевехъанлъухъ. Щив витӀила абураб мехалъ, цо кӀалдисан гӀадин гъоз кинаца абунила, СагӀд ибн Абу Ваккас витӀина абуха. Гьанже СагӀд ибн Абу Ваккас, радияллагьу гӀангьу, уна. Гьанже унеб мехалалъ доб бетӀерлъун довги тун, унеб мехалъ ГӀумар асхӀабасул абулеб гьадинал рагӀабиха: «Я СагӀд, ла ягъурраннака миналлагьи ан къила халу Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Ле, СагӀдин абулев ГӀумар асхӀабасда, мун Аллагьасул рахъалдаса мун гуккизе чӀогила, мун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, имгӀал вугин. Ва сахӀибу Расулиллагь, мун аварагасул сахӀабияв, аварагасул гьалмагъ вугин. Гьеб мехалъ абураб жоялъ мун гуккизе чӀогила. Фа инна Аллагьа гӀазза ва жалла ла ямхӀу ссаййиа биссаййи. ТӀадегӀанав Аллагьас цо квешлъи квешлъиялдалъун бацӀцӀунарила. ولكنه يمحو السيئة بالحسنة, лъикӀлъиялдалъун квешлъи бацӀцӀунила ТӀадегӀанав Аллагьас, квешлъи бацӀцӀунила лъикӀлъиялдалъун. Ле, СагӀдин абулеб буго ГӀумарас гьесие: «إن الله ليس بينه وبين أحد نسب إلا الطاعة». Аллагьасдаги гӀадамаздаги гьоркьоб насаб гьечӀила, Аллагьасе мутӀигӀлъи, тӀагӀат гуреб. ГӀадамал, эзул бищун гӀадамазда гьоркьов къадру-къимат бугевин ккарав ивги, эзул бищун гӀодовегӀанавги Аллагьасда жанив ращадал ругила эркеналго. «الله ربهم وهم عباده». Аллагь гьезул БетӀергьан вугила, гьел Аллагьасул лагъзал ругила. «يتفاضلون بالتقوى», Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун букӀунила гьезул цоцазда гьоркьоб хиралъи. КигӀан кутакаб насаб бугев вугониги, къадру-къимат бугев гӀадамазда гьоркьов вугев чи вугонаниги, амма Аллагьасда аскӀов гьезул бищун тӀадегӀанав Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъарав вугила. «ويدركون ما عند الله بالطاعة», мехалъ Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялдаги жодор тӀагӀаталдалъун Аллагь жал мехалъ нахърегӀулел, жодоца кинабниги тӀагӀат гьабулел, гьел чагӀи, гьелел цӀикӀкӀун тӀагӀат гьабулел, цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъулел, гьелел чагӀи ругила жал Аллагьасда аскӀор жодор хиралъи цӀикӀкӀунел чагӀиха. Дуца мун балагьила, махалал, бокьараб ишалъухъа, «فانظر الأمر الذي رأيت النبي عليه», авараг жинда вихьараб иш, гьелелъухъ мун балагьила, «فالتزم», гьеле тӀадчӀи гьабила, «فإنه الأمر», гьеле гьеб бугила дур иш, гьеле гьеб бугила дур амру. Дуда авараг гӀалайгьиссалату гьабулеб бихьараб иш, гьеле гьеб жо гьабила дуцаха. Мун аварагасул имгӀал вугин, аварагасул сахӀабияв вугин, гьеб махалал, гьеб жалаца мун гуккизечӀогин абулеб ГӀумарас гьесухъ. Гьадаб гӀаскарги бачун унев вуго, доб гӀаскаралда жанив вукӀанин абулев дозха, гьадаб Къадисия бахъизе унеб махалалъ, 99 Бадруялъул гъазаваталда гӀахьаллъарав сахӀабияв вукӀанила, 300-ялда хадув БайгӀатур Ридваналда доб Маккаялде доб унеб махалалъ доб гъутӀуда гъутӀ жодуца къотӀи-къай гьабураб БайгӀатур Ридваналда гӀахьаллъарав 300-ялда хадув сахӀабияв вукӀанила. Гьединго Макка бахъулеб мехалъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам цадахъ рукӀарал 300-ял хадув сахӀабияв гьелги рукӀанила, гьединго 700-ялда хадур мехалъ асхӀабзабазул васал гьелги рукӀанила. ХутӀарал табигӀунал рукӀинаха, асхӀабзабазда хурхарал чагӀи гьеб къадарги бачун, Къадисия бахъизе унев вуго СагӀд бун Абу Ваккас радияллагьу гӀангьу. Гьанже дов Къадисия бахъулеб заманалъ вукӀуна гьав живго унтунха. Гьас цо борхалъудасан дов киналго рихьулев гӀадаб бакӀалда жинде вукӀине бакӀги гьабун, дов киналго управлять гьабизеха нухда рачине кӀолеб куцалъ, гьагъадин управлятьги гьабун, бахъула дос къокъго абунаниха Къадисия. Долдаса нахъе тӀокӀаб бетӀер борхулеб хӀал букӀунаро дол ферсазул. Гьанже гӀадамазда жаниб цо-цо хабар лъугьуна, бачӀуна хабарха, гьанжила аз дол кафурзабазул гӀадинанги абун, жуго дова нахъаги чӀун, рагъизе чиги ритӀун, гьеб махалалъ чӀанила СагӀдина абун цо-цо гаргазе байбихьула гӀадамазха. Жуго вагъизе вахъун гьечӀелъул дохъ. Гьеб мехалъ дос дол ракӀарун дол чагӀигун, гӀаскаргун, тӀаса гурде бахъулев жиндиргоха. Досул къаркъала букӀуна цӀун ал фурункулазулха, вагъаризе кӀолеб хӀал букӀунаро гъосулха, СагӀд бун Абу Ваккасил. Гъос абула гьал бихьизабула гъоздаха. Гьеле нужедаса рагӀараб харбица гурого гьаб жо гьабизе жо тӀамичӀила. Цоги аварагасул хӀадисги бу, радияллагьу гӀангьу, цо жиндирго хъизанго цадахъ къаси мехалъ унеб мехалалъ, цо кӀиго сахӀабияв ин вихьула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абула гьай жиндир хъизан, гьединав гъолъул цӀар абула, Сафияти щикӀуни, Зайнаби щикӀуни ятаниги, жиндир хъизанигила абун гъолъул цӀар абун гъоза абула. Ва гъоза абула, жодор дещиниги батӀияб мекъаб пикру ккечӀила бичасул аварагин абун. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, шайтӀан инсанасул би билълъунеб бакӀалдаса билълъунеб жо бугила абунха. Ил жакъасеб къоялъ нилъеда цо гӀадамаз батӀи-батӀи жолалъун щаклъи ккараб, рогьо бараб, гьеб заманаялъ гьадал чагӀи гъибат гьабизе, бугьтанал лъезе тӀамичӀого, гьадаб жо гӀадамазе баян гьаби, гьеб жо нилъеда асхӀабзабазги аварагасги гӀалайгьиссалату вассалам бихьизабулеб буго. ГӀадамазул щаклъи кколеб бакӀалда вукӀин, гӀадамазул щаклъи кколеб куцалъ вукӀин, дол чагӀи нилъеде гаргазе тӀами, гьеб диналъул нух гуро. Цо жагьил ккола жинца гьабулеб жо, гьелъул, валлагь, гьединахун гьечӀо, гьаб гьадинахун букӀанайин, амма цо чияс жинца абунани, жиндир къадру-къимат холебин, жо инжитлъулевин, гӀодовегӀанлъулевин ккола цо чиясдаха. Дун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жив авараг вукӀингун цадахъицин амуха, гьай жиндир хъизанигин амуха. Гьелъ нилъер ца гьабулеб жо гӀадамазда бицин, гъол чагӀи, махалъ, гьечӀеб жоялдалъун щакдаризе тӀамичӀого, гьаб жо бицин тӀамиги, битӀараб бицин, гъол бенкъе пикруса гӀадамал цӀуни лъикӀ буго, гӀадамал какдезе тӀамичӀого. Идна сахӀаби вукӀунуха СагӀд бин Абу Ваккас радияллагьу гӀангьу, цо ахирисебги хӀадис бицина гъосул хӀакъалъулъ. Цо рагьдухъан вачӀунев, гьабсагӀат вачӀине вугев чин абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀине жанир лъугьине ругила алжаналъул агьлу. Ва асхӀабзаби балагьун чӀола щудаха жанир лъугьинайин абун, СагӀд ибн Абу Ваккас вачӀуна жанивеха. Гьанже батӀи-батӀияб нухазасан батӀи-батӀияб куцалъ бицуна гъоб хӀадисха. Гьанже дов ГӀамру ибн ал-ГӀасил вукӀуна ГӀабдуллагьин абун кутакалда гӀибадаталде цӀикӀкӀун жодор жиндир гъира бугев чиха. Дов уна СагӀд ибн Абу Ваккасахъе рокъове. Гьоболлъухъ гьабизейин абунха, кӀиго-лъабго сордо бала, досул бихьуларо гьасдаха цо батӀияб кӀудияб гӀибадат, жо асхӀабзабаца гьабулелдасаха. Вас абулаха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дул хӀакъалъулъ гьадин абунила, дуца гьабулеб жо щибила букӀунин гьикъулев вас. Вас абула, нужер дуца гьабулареб, балареб как ралел, нуца кколареб куца кӀалал кколев гӀибадат гьабулев чи жо гурила. Кинигин, Аллагь, нилъерги рогьалилъе лъугьунеб мехалъ бусурманчиясул букӀине кколеб жо. Жо рогьалилъе лъугьунеб мехалъ, жо лъугьунила абулев СагӀд ибн Абу Ваккасица, кинавниги бусурманчиясдасан тӀаса лъугьаралъун. Цониги бусурманчиясдехун рекӀелъ жахӀда, хӀусуд, мах, ракӀ хвей, ццин бахъин гьечӀелъул лъугьуней жо жанивха. Кинабго тӀаса лъугьаралъунха. Гьеле гьеб бугин добин абулила ГӀабдуллагьица. Гьеле бугин, маха, цогиялда жаниб гьечӀеб, дуда жаниб аварагас гӀалайгьиссалам хаслъараб жоха. Чамго нух батӀи-батӀияб хӀадисазда бицунеб буго, гьебмехалъ гьадаб алжаналъул агьлу дов вугин абураб жо. Гьадаб фитнаялъул заманалъги, фитнаялъул заманин абураб жо ккола нилъер дов МугӀавиятидаги, ГӀали асхӀабасдаги гьоркьор гьадал ккарал рагъазда гьадаваги цохӀониги ялда гӀахьаллъичӀо гьавха. Гьаб заманги буго, нилъер заманги буго фитнаялъул заманха. Гьанже дагьав нахъегӀан къанчӀарав фитнаги буго гьаб жо, фитнаялъул заманалъ жо фитналда гьоркьор лъугьинани чӀарав чиги толареб заман буго абха. АсхӀабзабазда жанир рукӀана жудуца, гьадаб кӀиго асхӀабзабазда гьоркьоб рагъ бугонаниги, гьадаб гъазаваталда гьоркьоб гӀахьаллъичӀев чиха. Сабу СагӀд ибн Абу Ваккас, Ибну ГӀаббас, гьал чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзаби гӀахьаллъичӀо дурахъ. Гъол чагӀазул мунафикъзабиги гьаричӀо. Доб гьадаб фитнаялъул заманалъ вачӀунев вуго, досул васас бицунев вуго, СагӀд ибн Абу Ваккасил васас бицунев вуго, цо чи вачӀунев вукӀанила гьав, жиндирго уже магӀишат ячавги гӀиги босунха, дова магӀардегӀан вахъун гьадав вачӀун вукӀуна гъовха, фитнаялда гьоркьов лъугьинчӀо. Цо чи вачӀинев чотӀа рекӀун вачӀунев вихьулеб мехалъ, СагӀд ибн Абу Ваккас абунила жинца Аллагьасдалъун цӀуни гьарулин гьадав рекӀун вачӀунесул квешлъиялдасан. Гьеб мехалъ дос абунила, дов ватанила гъусул, СагӀд ибн Абу Ваккасил жиндирго вас ГӀумар ватанила дов. Гьанже дов васас абулеб буго: «Я аба, арадита ан такуна агӀрабиян?» Мун щиб разилъунищ вугев, мун цо гӀарабияв, гӀахьал гӀарабазе абулеб жоха, гӀарабияв, фи гъанамика, дор руччахъабиги хьихьун магӀарда вугев гӀарабияв гӀадинанги вукӀиналда разилъунищ мун вугевин абунила гъов васас инсудахъ. «Ваннасу ятаназагӀуна фил мулки бил Мадинати», гьадаб ханлъиялда Мадиналда гӀадамал цоцалъ рагъулел ругин. Гьеб мехалъ СагӀд ибн Абу Ваккасица гъосул каранда кьабунила, къала, гъос абунила: «Ускут, мун вуцӀцӀун чӀайин, фа инни самигӀту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дида авараг рагӀанил абулев: „Инналлагьа гӀазза ва жалла юхӀиббул гӀабда ттакъиял гъаниял хафия“». Жинда ТӀадегӀан аварагас гӀалайгьиссалату вассалам хӀадис рагӀанила, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб бугила, ТӀадегӀан Аллагьасе вокьулилаха, ал-гӀабда ттакъия, Аллагьасукьа хӀинкъарав лагъ, ал-гъания, жинца кинабниги гӀадамазул доб аб жоялдасан, дуниялалъул бокьараб жоялдасан жинца гӀей гьабурав лагъ, ал-хафия, жив мехалъ балъгояв, гӀадамаздаса жив загьирлъуларевха, живго жинда гӀурав, вахчарав, мехалъ гьединав лагъ вокьулин абун, гьедин аварагасул хӀадис рагӀанила жинда абунила гъос. Гьединго бицунеб буго, цоги нухалъ гъосул племянник вачӀунев вуго, ха, ду гьадинго магӀарда вугеб мехалъ, мун гьанив щиб булев, дуда хадур, мун гьадаб цевехъанлъиялъе, имамлъиялъе мун агьлулъун вихьулев, 100 000 тӀад хвалчен барав, ярагъ барав чудула ругин, ха, мун щай вилълъунарев бетӀерлъи гьабизейин абун вачӀанила гъосулха племянник. Гъос абунила жинде къваригӀун гьечӀо гьеб, гьелдасан цониги, цониги хвалчен, жинда хадуб бугеб цониги хвалченги гьел чагӀиги жинде къваригӀун гьечӀин абунила СагӀд ибн Абу Ваккасица. Гьеб куцалъ фитнаялъул заманалъ рикӀкӀад чӀараздасан ккола СагӀд ибн Абу Ваккас, алжаналъул рохел жода бицарав 10 асхӀабасул цоявха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндалъун чӀухӀулев вукӀарав сахӀаби вуго гъов. ВачӀунев вихьараб мехалъ аварагас абулаанила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьалинха жиндир имгӀалха, эбелалъул рахъалъа имгӀал гьалинха, дир гӀадав лъилинха вугевин абулаанила гъос, вихьизавин дир гӀадав лъил вугевин абунха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер саназ гьитӀинав вукӀана гъов. Гьеб мехалъ вукӀаниги, гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца рухӀ кьезе хӀадурарав. Цо нухалъ инан бицунеб буго, гъосул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо дугӀа, вагӀза гьабураб мехалъ, цо цӀакъ гъолъ асар гьабун, гӀоданила гъовха СагӀд ибн Абу Ваккас. гъоб, гъолъул асаралъ цӀакъго гӀодун, имахал гъос абунила БетӀергьан Аллагьин жиндир сагӀат рухӀ лусин. РухӀ лусин аварагас аскӀов гьарараб мехалъ, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосдаха, дуца щайин гьедин абулеб, мун алжаналъул рохел бицарав, мун чӀаго вугегӀан мехалъ дудалъун лъикӀлъи бачӀин лъикӀичӀищин дуйин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосдаха. Дур халатаб гӀумруги букӀунха, дудалъун лъикӀлъи букӀин лъикӀичӀищин. Мун алжаналъул агьлу вугин амух. Холеб мехалалъги досул хӀатӀада аскӀов вукӀун, гъосул вас гӀодулеб мехалалъ гъос абунила, щай мун гӀодулин абунила гъосасха. Гъос абунила, сагӀат бугеб холев эменги ха цо къварилъун гъосги вихьараб мехалъ гъос абунила, мун къварилъ вугин, жив алжаналъул агьлу вугин абунила гъос. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чанго нухалъ хӀадисаз бицаралъа вукӀарав, мун гӀодугин, жив алжаналъул агьлу вугин абунила гъос. Ну, кигӀан жодо дуниялалъул рокъоб алжаналъул рохел бицарал асхӀабзаби рукӀананиги, гьел асхӀабзабиги жал махалъ гӀибадат гьабиялдасан, гӀамал гьабиялдасан кӀухӀаллъулел, махалалъ гьанже гъолда мугъ чӀван чӀолелъун гъор рукӀинчӀо. Нилъ рохел бицаралги гьечӀо, махалъ нилъ цӀакъ нахъе ккаралги руго. Аллагьас гьазул нух кквезе, махалъ гьаз гӀадинаб исламалъе квербакъизе, махалъ гьалгун цадахъ, авараг гӀалайгьиссалату вассаламгун цадахъ Аллагьас алжаналда данде гьарегиха.